Hei hi All India Radio Aizolani chanchin thar asiar tu silian sang puya Mizoram zirna Paul khatatanga Paul som panin ma son the nan voin khan Central Way mele Mizoram samagra shiksha ten thoho na thung an ziak tho the na kalkong ko mu tu divor le DME chu voin khan mun puitla nga vo tan ani Prime Minister Narendra Modi chu ni thum cham turin Russia Vladivostok voin kai khana pan United States CM Apache AH-64E helicopter pariat chu voin khan Indian Air Force man the turin Pathankot Air Force Station a phochu ani Mizoram zirna Paul khatatanga Paul som panin ma son the nan voin khan Central Way mele Mizoram samagra shiksha ten thona thung an ziak School Education Minister Officer thona thung ziana hian Minister Pul Chandamaral te chuam OMA Branch Group Sub Headquarters le General Conference thenga Women awar chu zirna siam thadlamani a Ramle namhum hal tur point zirna chu anuk poimo ani hria in OMA chuan zirna warkum te po apuang thina ni atia OMA malak nei sarkar point hria in thodun thlung zi ani ta chu lom omati thu soya Mizoram hun sang zirna kalpui dan ne asiam thana lampo lo en puya lo ven pui zel turin minister chon OMA te chu somani Central OMA President Puvanal Rota point thu soin Ramle nam din chona ta na poimo ber chu zirna ania wangin ram siam thaturin zirna lama ti takzet tho atulani atia zirna siam thatura sarkar mhlangna thopin munkil khorzo ka zirna tha om theinan warzo kinwe me chu athok zel donani ati samagra shiksha Mizoram le Central Young Mizo Association tem thohona thung anji ta khi kumni chunga ta nani a zirna siam thatna kong sang no pang kumruk le sompali in car sikul kai rual sikul kai lo dap chole sikul lo tir tura malakte no pang rol ban no zena lamte zirlai no pang ten ngai san tur dik an ngai san thena turle namzia rang in zir tirna lamate an thokho don ani thoho na thunga hian samagra shiksha Mizoram IO in State Project Director Pulama Chonan Mingzia Kim Central Wemi IO in President Puvanal Rotan Mingazia ka School Education Minister Pul Chandamaral te Ming Azia nan ve bok ani Mizoram Sarkar in the Administrative Reform Committee ARC chon Vain Khan Mizoram House tele Mizoram Secretariat Officer file kaldan anzir chena report to Chief Minister Puzoram thanghen an thelut report a hian Indiaram khopui sang New Delhi Kolkata Guwahati Shillong Silchar Mumbai Bengaluru le Velora Mizoram Sarkar in House ane te zir chena ni a Mumbai Bengaluru le Velor ti lo chu amuna kalin an enveka rotna sang an siama Velor Mizoram House ero chu Mizoram Presbyterian Church Sinat kota Mizoram Sarkar in enkol na ada wangin rotna siam an nei lo thung mun sanga Mizoram House ate hian ARC hian House an thokte na then khat thok tura midang emo pol dang emo roi thei tur ngai tu ate inobdan khumle mi khwal thlen dan te building te ba ka chauka en kol dan thing an zira tun aya mumal zoka akal thei dan tu le sarkar tan po jang khai zoka kal dan ba ka ti changklun dan tur thlengin rotnan siam ani ARC hian Mizoram Secretariat chunga file kal dan an zir chiang boka tuna file kal mek dan hi mi puite ta ne sarkar tan po hun khoralna tamtak omnia an theta wangin ol samjok la sarkar ta na him tur si im toizo ka file kal dan turot nan siamani Mizoram Sarkar chon ARC hi kumin meini kwa khana din ti thu so semina soya Mizoram Sarkar no department sang te zir chiang turin anti tur bituk fel tak asiam saka ARC hian chairman pulol khata silo IPS retired le member pathuman oma Mizoram Secretariat additional building room number 22 su office satan an lo ani Vain Khan Longklai Chief Medical Officer Conference Hall kumin October thaltanga Mizorama Healthcare Scheme man tur chini Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana AB PMJAY le Mizoram State Healthcare Scheme MSHCS te zirhona bot saini heng healthcare scheme pani te thathara October ni khata tengin Mizoram man tanin dona AB PMJAY hi sarkar le rural development ministry in socio economic caste census SECC sangni som pakhat abot saya khosak har sale noi hnunga ti chung ko tele nikuma Rashtriya Swasthya Bima Yojana noya thala smart card nei ten an mang thei dona golden card siamin chung ko khatin kum khata cheng noi nga thleng dam doya in kolna sensuan bil theyang MSHCS a hi chuan AB PMJAY mang theilo BPL APL le sarkar na thoktem sarkara an bil sak theilo chung ko member jong anin jiang lut theyanga chung ko khatin kum khata dam doya in kolna senso cheng noi ni thleng an bil thei don ani AB PMJAY noya golden card hi sarkar dam do in ate siam lok thei reng ani a dam do in admit don point siam chop the ani SECC le sangni sompret RSBY smart card nei golden card siam to da chuan an golden card siam nei sa chu
kum sang ni som ni pakhat thleng an hmang zui thiang MSHCS a in zia lu nan thathum chung hun honani a in zelu man hi BPL chung tan cheng za APL chung tan cheng sang khatani heuna hian medical lama thoktu te health worker le accredited social health activists asha te khotang hroi tu te tlomngai pol aute antela Mizoram State Healthcare Society Medical Officer Dr. K Van Dutlingam zirtina pe in zona le chana le soi huna hun man ani huneng ma chen ro kholna sang sang awanga tholok thelo thlo thena kalkong ko mu tu divor le DME chu vein khan mun puitlanga vu atranani road navigational facilities Doppler very high frequency omnirange divor le distance measuring equipment DME te hi cheng viable chhelet manani a avu na hi vein khan Airport Authority of India installation engineer Delhi Changa local ten an thok trana Mizoram sarkar hnoya aviation wing lamte point end point kholbun zone hiam calibration tile turani a kumin November tha hian zo be se ni he khol hian thona thlok mek te tan ground station atanga andin mun latzong le sanzong te thri tir dona lengpui airport atanga aircraft thlok chok le tum tur te ba ka international flight te tan po a chotang kai the turani a tuna road navigational facilities wo hi manani huna chuan tuna Hong Kong Shanghai le Seoul thona kong man mek ai hian aizol chunga ron thokin jinkong atoi pha thei don ani PNE Department in Tivamita and Ramchunga Training Center Tharan din chu Vein Khan Power and Electricity Minister Puala Zilan Honga Hemirol hian Hemuna Junior Executive Tetana Nithum o Training an bo sai po hongngal Minister chun Training Center Building chu sakthar lo che that ani chungin na tho atha hle nia mu thu soya JE Training nei tur chu luk atha thu soin kaisana turang ngong nein kumtina sarkar na thokte na tho dan te fung ACR te langthei sela chuan training hen omze thuizok ani theyarin omatia PNE department na thokte chu mi puita namal somna ni thin department lian taka thoktu ani ti in thenon fowa mi pui rong bol na an thokani ti thengilo turina cha ani minister Puala Zilina chuan PNE department corporation le chungchang soin a thu chuan a tha ma se Mizoram anga chuan thingtlang lam nol sotin an nufum bek ang ti a hlau oma chiamu thatna khopuya chau an bur chatanga abaka chon anin thla dang ti aven thon om ati PNE Department Training Center hi tuivamit PNE Ramchung omani a substation building lui chei thatani a chei thatnan hin cheng noi somni police nga sang kwa sen ani Siha District Revised National Tuberculosis Control Program RNTCP hotuten Vein Khan Siha MJ member tan TB chungchang 09 nan bot sai he TB awareness campaign Siha DTO Dr. Rakhuwan kai shroin CMO Dr. Sin hi sawin ahman puya Khovel India le Mizoram TB nanen nun na aswad dan ta langin Khovel akumtin TB wangin minu sampuruk velan thi thina India rama po ni tin TB wangin mi zaruk an thisi a Mizoram po ni tin TB ve tharami panga tanga pasri vel anom zia bok atia Sia district bi ka hian ni kum khan TB ve za somli pathum mu chhonia za somthum pakwa enkol damin palli an thia kumina TB ve somret paret mu chuak to im pakwa enkol damin pakhata thia somsari paret enkol mek ani nikuma MDR big damlo pani mu chu ania kumina pakhat mu chuak to in mi palli enkol mek ani chanchin thari all in the radio aizol tanga ponani Prime Minister Narendra Modi chuan ni thum cham turin Russia Vladivostok vein kai khana pana Eastern Economic Forum venga na kholena changang Prime Minister Modi hian Russia le India Annual Summit voi samni na atel don boka ajin chu ma thu chu sema pumodi chuan Indian Prime Minister jinga Russia Far East region tloma saberani thu soin hei hian rampani inkara inzomna ngetak ti chak zela duna alan tiratia EEF Summit chuan Russia le Indian karat hoduna hlokna le inpona thuk zok asiam ngeyang atibok United States Siam Apache AH-64E helicopter pariat chu Vein Khan Indian Air Force temhan thei turin Pathankot Air Force Station a phu chu ani he thlona thar manani chuan India sipai te tan raldona nasazok ka ati chak ngei tur thu don ania voina inkhom toibot sa Chief of Air Staff Air Chief Marshal BS Dhanoa chuan Apache Indo helicopter man thei ani tak awangin Indian Air Force chuan helicopter indona tunlai thiamna thar bernen ain thom veta atia AH-64E hi tunlaya Indona na man helicopter a chuan a changkang ber pol ani IAF le US sarkar le Boeing Limited chuan September sakni sompanga khan Apache helicopter somni pani in le sakturin dollar tu le ding on chungman inremna ano ziak to ani chanchin thar seti topna na tlang pui Mizoram zirna pol khata tanga pol sompani in ma son thenan Vein Khan Central Way mele Mizoram samagra shiksha ten thona thu thlungan ziak
thlo thena kalkong ko hmu chu divor le DME chu ven khan hun puitlanga votan ani Prime Minister Narendra Modi chu ni thum cham turin Russia Vladivostok voin tlai khana pan United States Siam Apache AH-64E helicopter pariat chu ven khan Indian Air Force te man thei turin Pathankot Air Force Station a pho chu ani chu ti zong chu chanchin thar kan pon thei chu